auto, mahigpit da ang ipapasunod ang seatbelt policy. Yun. Ano naman, may batas ka yan. Kung ano, dapat consistent tabi ang pag-implementar ka yan. Kapag kada sakat ko sa auto yun, naka-seatbelt ako yun. Yan, SOP yan sa mga driver. Kada sakat mo, dapat naka-seatbelt ka. Diba? Bueno. Nasa linya po mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas, sa Ramon Tarawan mga bareta, kasabay si Karen Ala sa Buena Manong Istorya sa indong programang Morning Hearing sa DCGB. Hello Karen, good morning, come in. Come in Karen. Wala. Si Jimmy nasalita, nasa linya. Jim, good morning, pasok. Alright, sige. Alright, sige. Okay, sige po. Digyan na muna kita sa tuya ng mga mensaheng ngunya na pagkaaga. Didi po sa indong programang Morning Hearit sa DCGB. Sige, oy, sa tuya tabing mga mensahe. Sabi ni Pading Ray, good morning tabi Pading Ray. Kumusta lamang ika dyan? Sa pag-ibig ay walang pagkatakot. Bagkos ang ganap na pag-ibig ay nagpapaalis ng takot. Sapagkat ang takot ay magpapahiwatig ng parusa. At sino mang natatakot ay di ganap ang pag-ibig. Unang Juan 4:18. Blessed Thursday morning. Thank you, Padi. I love you, Padi. Toto, tabasahan ta ka mo kirawit-dawit. Adi, igwa lamang ki magayon na rawit-dawit si Panigrito. Good morning, amigong Jeril Aranya. Happy 13th birthday sa akin, ex-GF, si Baby Erica Liave Aranya. Yan, good morning. Good morning, Tabi, sa gabos na mga birthday celebrants natin. Magandang morning po sa Indogabos. May mga travel ngunyan. Ingat-ingat ka mo dyan sa pagmamaneho. Kasabay niya to sa technical department o kaya sa news sa Manibela, Boy Mata sa Luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. 5:30 na po nin pagkaaga. Aramon tanan mga headlines. Hindi po sa satuyang programang Morning Hearing. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mar. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, BB. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. Pilipinas, padagos na masaparnin La Nina-like condition sa sa Marso, sigun sa pag-asa. Oho. Ibig sabihin, mauran. Mauran talaga, no? Mauran, ha? Mm-hmm. DWD, NEDA Asintole, nagbibilog lang ng guidelines para sa AKAP. Oh. Pagiging EPAL, ka mga politiko, pipalway luhay, kan COMELEC. Ngunya na, dahil pa nagkupo ng kampanya. Pagka na-stroke, nagitaas sa numero, sigun sa DOH, pagkatapos ka na holiday season. Mga AKAP beneficiary sa Saraonin Marhay, sigun sa DOLE. Mantang DOLE inagad sa mga minimum wage earners na mag-avail ka na AKAP. Submarine drone na nakuha sa Masbate, pipa investigaran sa Senado. Ribo-ribo, napiktaran kan maraot na panahon sa nasyon, sigun sa Office of Civil Defense. Rigo doon sa National Security Council, patunay kandakulang patak sa relasyon kan Marcos Duterte. Mga pasaway na POGO workers, pinatanidan kan DOJ na magsuko na bago ma-blacklist. Minyan. LTO mapa-out-of nin maigpit na seatbelt mo niya na 2025. Bantang Maharlika Investment Fund, pinatanidan ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na dahi paglawas ang NGCP deal, sagod na dahi nababayadan ng 200 billion pesos na disallowed expenses. So far, VP, ang mga headlines nga na pag-aga, doon ka BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Orosat, Legazpi City, basta radyo, BYS niya yan, 24/7, konektado kung maski na yung load. From Newspace, po si Martina. Good morning. Newspaper front page. Paring Enot sa Mar. Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige. Bueno. Aramon ta muna ang latest natin sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa.
Ano kaya ang latest? Pero gaday man ano, wala ngon yan ki kwan, wala ngon yan ki ano yan, wala ngon yan ki kwan, wala ngon yan masyado ki ano yan, ki maraot na panahon na nabibilog mga tugang sa luwas sa Sinilaugan PR. Paano kaya malipot baga? Pag malipot, Good morning. good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na tabi. Ano ang latest forecast? Go ahead. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na daw ni Lunes. Northeast monsoon ang nakaka-apekto pa man duman sa Northern Luzon, samantalang shear line ang nakaka-apekto man sa eastern sections kang Central as in Southern Luzon. Samantala, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na paguran, asin pulo-pulong pagkikilat pagdaguldon lang inaasahan sa probinsya kang Camarines Norte dahil man sa epekto pa man kang shear line. Samantala, ang nakakadang parte man kang Bicol Region, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong paguran o pagkikilat asin pagdaguldon. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Pinatay agwat kang temperatura sa maghapon 23 hanggang 29 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 ngunyan nin aga, masulo pa dyan na alas 5:33 nin hapon. Alipodigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Sambucho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Sa kamugtakan kang panahon, iyan po mga tugang ang magiging sitwasyon kang panahon. Ngunyan pong alaw, dito po sa DCGB. Alas 5:35 na. Dumang kita sa report, Geraray, hali dyan sa luwas. Isay na tabi, John. Karen, Ala, nasa linya. Kamen, Karen. Yes, VP. Good morning. Asin sa gabos sa mga parantabay. Good morning. 26 mga karungan na nagulpikan sa paglandslide duman sa Buradod, Libon kan pagbagyong Christine. Di masanamo na ipa-priority kan gobyerno provincial kan Albay magigibuan nin housing unit o ma-relocate kan ang kinumpirman ni Provincial Settlement Plan and Division Planning Officer Engineer Karen Olaires. Tapos ang pag-review ninda kaibaan provincial kan Biyernes relocation site para sa mga naapektaran na ini sigon kay Engineer Olaires. Ang rason VP nata 5 sa nasindang ipaprioritize. Pero sa mga pamilya digdi nagsabi na igwasinda ki pribadong lote o may sadiring daga pero sa luwas kan barangay Bulabog Urabod sa Ribon. Nagad igwa man ini VP nin mga titulo. Yan na pag-urunan sa meeting dahil ta nag-claim sinda na may sadiri sindang daga ang late kan provincial bago sinda matugdukan napon muna sinda kan Provincial Human Settlement Office na i-verify kung sa hinda managad itong pag-claim ninda na lote i-validate kung itong private property ninda safe kung magkaigwaman nin kalamidad. City, enot na sinabi ni Engineer Olaires bago ninda nasungkit ining 5 pamilya duman sa Burabod. 17 kota originally ang nagsabi na sa luwas ngaya kami kan Burabod mapatugdok nin harong. Dagad ang inunrahan sa naninda ining 5 na maski ngaya sa luwas kan Burabod at least may private property dangan may titulo ngaya kami kan daga. Kaya ngunyan, ining 5 ang syerto na matutugdukan nin housing unit o may i-relocate kasinda ang pipag-priority kan provincial government kan Mantang uni VP na nagkatarada sa 17 nagsabi na mapatugdok ngaya kami sa luwas. Ipuan mo nang i-validate ang pigsasabing tutugdukan ninda deklaradong sa hinda ng sa property tabaka ngaya at yan gayon na malaso arong na pinagibukan provincial kay gobagaki dispute o conflict siyempre paparalionan kung bako man sa hinda ang property interest tanto soon as ma-validate ining daga kan 5 insigida tabi VP may harong na sinda ngunyan na taon yan tabi VP Kulang. So, turo ko baga sa imo. Kulang. Matatandaan. Dapat sinang i-relocate. Go ahead. LVP kasinda so gulping na apektaran kan pag-landslide kan pagbagyong Christine. Tig matatandaan na ini dapat na ma-relocate pagkatapos sa tamaan ki landslide kano minaging bagyong Christine. To that VP. Para masabutan ka nagdadangog kung natatasin na dapat nakatalaan na i-relocate. Yo. Opo. Tandaan mo yan ha. Onder na ang turo ko sa imo. Turo ko sa imo. Onder mo yan. Onder na. Di pa natandaan na. Di malas na kita. Roger, VP. Okay, Opo. sige. Sa tuyang balata karan alawit boy, DCGB News.
Alright, sige. Yan po ang latest na report. May kinaraman po dyan sa issue sa Burabod. Ang Burabod sa Pioduran Burabod sa Libon. Yan po na mga... ako na ang maklarify kang report ni Karen. Takanin na sabutan ka nagdinto tabing nag-antabay. Unless na aram nindo. Itong mga barangay, ito ang buong Libon, dapat iyan na dapat na ma-relocate. Sabi kan MGB, tayan tabi tinamaan iyang kan o talagang prone sila sa landslides, prone tabi sinda sa landslides, no? Kaya dapat ma-relocate yan. Kung yan na-identify, 17 sana. So 17 out of 17, 5 ang dapat na ang paprioridad. Kaso iba, dadyon, igwa ki mga lote igwa kilote na ano yan, igwa kilote na pagsadiri sa luwas mismo kang barangay Burabod. Yan. Okay? O yan tabi dapat mairelokar yan para mga tugang sinda mailigtas sa ano man na posibleng landslides. At sinda na sinda maapektaran, siring man kung magkaigway ki problema, siring sa nangyari kanuminaging Typhoon Christine. Ang Burabod baga na-isolate yan, pagkatapos na igwadyang kibulod na nagrasay, kung kaya na-isolate ang barangay dahilan sa matinding rampahog kan mga mountain, mga debris, hali po mga tugang sa mga bulod sa palibot kaya. Jimmy, nasa linya. Jim, kami Jim. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, napapatos na naman ang sa tuyang kapalibutan in mga posters, tarpaulin, kung saan kaso hapon naglibot ang DCGB News, garay na campaign period, kulang na sana sa mga tarpaulin, may mga litrato na, ang kulang na sana sa word na iboto. O dagdag basuraan mga ini sa kapalibutan sa pagsabing pag nagkagirisi, natural sa salidahan an iba pati so haloy matunaw ang mga materyales. Duro diretso na ini kung sa hindi man nin pagbabawal kay ni an Comelec kung kaya habang nagrarani ang eleksyon makakapul na naman an sa tuyang palibot nin mga materyales nin mga politiko para sinda mabistuhan as sinday malingawan kan mga tao sundo na sa pagabot kan eleksyon kung kaya pigigibo an mga campaign materials sa paagi nin mga pagpapadukot o pagpako nin mga posters sa mga kahoy. Igwa na nga na dyan mga nakabugtak na 2025. Iguana, so Iguana. naman sa naibo. Ang kulang nasa naiboto. Oo. Kundi, sinda baga ko man sabi baga kan Comelec, ini dang mga taong ini bako man kandida, maski naka-file na kang COC, bako da sinda kandidato. Malibungon man ang batas kan Comelec paminsan ano. Imagine magiging kandidato sa sinda pagpon kang campaign period. At na nga ning Salbatan na naka-file ka na. Po. May kaya decision ang Iyo, Supreme sa Korte Court. Suprema. Kaya sabi ka ni Garcia, dahil hindi kami pwedeng mabasol. No. May nagkakakudang kamot may dahil sa order ng Korte Suprema. Iyo. Nadaing, itong pre-election campaign. Nalibong manaw kaya na ko na yan. dapat magburugtak man posteran man lugod. At actually, Jimmy, maski bumugtak kang unyang iboto, bako man ka kandidato. Di ba? Taka namin ang pang si Director, si Chairman Garcia sa KBP kan last year, yan ang sinabi niya talaga, Yan no sinda. Comelec versus Gary Pañares ito, something, ang kaso. Basta sinda kandidato ng GAD, pagpun kang campaign period, Yan no sinda ngunya. nakapile na. kuro kandidato. Di man. Yan ang sabi talaga, Gary Pañares, Pinares, something, versus Comelec, Supreme Court, anong desisyon kaya yan? Kung yan, landmark, ano yan, Supreme Court, ano nga na po kaya yan? Basta, yun na yan. Hindi naman mababago, yan sabi kan Supreme Court. Pero sa mga barangay kapitan, ito sa kapitan nga na iba, dahil ka basta-basta magpara gilid-gilid kon may naranuman mo kayo, ultimong birthday, dahil ka dapat magparoro at tinder. Pero ngunyan open.
Ngunyan, open lugod na, danalibong manaw, Anyway, may basehan yan, may legal basis ka ng Korte Suprema, dahil naman makakakontra ka, ang takwan yan, Supreme Court decision yan. Pag-abot kan oras na ngaya, ma-deklarar naman ang COMELEC na Operation Baklas. Pag-abot ko na magbarita ka. Yun na yan. Yun na yan. Oo. Pag nagkagirisi, unin ang impact. Pag nagkagirisi, ilalayog duman sa mga kanan, basura na. Pag naging basura na, sasabayan kan ragpa, nagbaha, madalagan sa sapa, sa salog, pag binundol na so mga diki, garaba. Yan. Wala na, basura na. Yun, Diba? Basura, yan ang problema ta dyan. Ay, nako. Amo na. Dapat ko tangani, gano'n doon ang COMELEC. Pwede ko kasi na mag-ugari. Hindi ko aram kung pwede ni Senda. Na dapat ang COMELEC mag-ibog kay resolution na dapat ang campaign poster biodegradable. Hindi ko ugari. Baka na yung kibasyan niya. Unless na may batas. Kung bako pa man ini kandidato konsiderado na mga nagpapadurukot na ini, di dahil ngo na magpadurukot, bawalon ngo na kan COMELEC. Nabasura nga ni. Hindi nga ni. Pwede. May batas nga ni. May Supreme Court decision. Na sinda kandidato sana. Kaya kung bako pa man sila konsiderado kandidato. Mas kanong gigibo, iyon na yan. Yun na yan. Mati kita ka niya, mga basura ka niya, mati. Panyera versus COMELEC. Panyera versus COMELEC. Base yan sa Section 11 Republic Act 8436 as amended by Section 13 of Republic Act 9369. Kaya maski na may ginibonin sinda talagang bakupan kandidato. Nga kung nagpatipo ng sarong kandidato, pwede palang tara bako ka man nga kandidato? Ata na nga. Ano man yan, mga patipon-tipon, mga pananaw. Bako pa sila kandidato. Okay. Pag kandidato ka, dadangan ka na pwede nga po doon na kandidato pag madali na, pag nasa campaign period na. Yes. Yan BBP. Ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luay. Pigahanap ko interview ko kaiyan kay COMELEC Chairman George Garcia. Madali lang. Pigahanap ko, may interview ko kaiyan nagduman siya sa COMELEC, sa KBP. Ay, nalikuha rin nakukuha. Sige, tataw baka makuha ako ito na kanya, na interview ko sa iya. Buda sa parte kan pigsabi niya, mga tugang, karyaon digdi, ay nangani na dito. Nawara, sige, hanapon ko, basta, COMELEC kanyan yan, Supreme Court decision yan, final pati yan. Kaya di mo basta-basta iyan, di mo basta-basta iyan pwedeng hiroon. May kinaraman dyan tabi sa concerns na iyan kan Commission on Election. Ang gabos na kandidato ngunyan, pagpuon sa nakan campaign period. Yan. Kaya baga builong-builong ngunyan. Kaya baga builong-builong ngunyan. Okay? O sige. O bueno, digdi na kita sa tuyang mga birthday greetings. Ang apod nga kan aspirante pa lang sinda. Aspirante pero so COMELEC so kwan baga, grabing yan, grabing higpit kan barangay election. Ano man indo kan naging barangay election? Good morning, Henry. Tama po ba ginibo sa tinampo duman sa may parte kan Tuburan Ligao na imbes na kalkalon tinampo hanggang irarom ang ginibo ang kinalkal. So ibabaw na layer sa nakan aspalto, marahayon pa. So kinaluwasan pantayon sa agihan sana arog na lang kaito ang ginibo takon ilingon ta ang damage man sa nakan tinampo so outer layer sa nakan aspalto bako na kinalkal ninda gabos sayang kan original na simento na marahayon ang kalidad bako arog kan mga bagong semento na maluya ang kalidad. Yan. Alright. Sir, hapot ko lang tabi kung ang tinampo dyan sa Kamalig kung iyo naan sa basta sa binarayaan dyan sa Salugan. Tapos pigirahay man dyan sa Banaw, madiklumon, diris kwidohon gayod mga motorista. Kung baga po yan, Time may fade.
Piga patagas pa no, di man makatrabahong naguran. Sus ko sir, gari nakamali siya na kukaan, gari may pigpapaboran. Korte Suprema po yan, pakutabian ko melek, ha? Blessed and happy Monday, sir, Henry and to all listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee, wara tabi kitubig sa barangay Tinampuligaw, 4 na aldaw na. Sabi ni 50 to 43. Good morning sa mga talaga, 4 na aldaw na dyan sa Endo sa Tinampukan Ligaw, ding barangay Tinampo. Ano nangyari dyan? Good morning, tabi kay amigong Jonas Rosal. Okay, sige. Happy birthday to you. Sige po, ipahaputa daw yan sa LGU Kanligaw. Ano yan tabi, ipakwanta daw yan sa LGU Ligaw sa Water District, ano? Kung ano yan, kung nata mga tugang daing tubig dyan sa lugar nindo. Okay, sige. Oy, happy birthday tabi kay Hermanang Epi Daep. Oy, Manay Epi, happy birthday po sa imo. Kumusta tabi amiga? Happy birthday po sa imo ha. Epi Daep. Buda palan suaki niya, birthday man ngunyan si Ryan Daep. Happy birthday. Ang greetings tabi amihali kay amigong Jerry Bailon. Amigo, maray na aga, ha? O Manay Epi, Daep, happy birthday buda po kay Ryan Daep. Number 2, mag-ina, ano? Pareho ang birthday. Lunes na libong ako sa mga pag nagkabarasa ko asinamati ko. Sabi kan Comelec, nagsunod sinda sa Supreme Court. Pero may mga post na nababasa ako na may order an SC na dai daw nasusunod. Got my point, tabi. De ko kaan na libong maray na aga. Noel, ang ibon mo tabi, magtaga-kapi-kapi ka na sa nangon yan. Kapi-kapian mo. Nganing ayos ang aldaw. Buda, inuman mong tubig na, bago sa na masyadong maliputan. Ha? Good morning po, Ma'am Karina Lanoza Sales. Good morning, Ma'am Kare. Good morning, listening from Santo Domingo, Albay. Yan. Okay, sige po. Okay na ba? Mayroon pa? Baka igwapa. Madali lang. Baka igwapa digdi na dapat niya tong mabasa in the morning. Ay, wala na. Okay na. Ay, sandali. Tabaka igwa kita iba pang naka-standby na mga greeting. Masupog man. Kung dahil mabasa ang mga birthday celebrants natin. Wala. Eh, wala talaga. Wala. Okay. Okay na tayo. Okay na. Alright. Sige. Mga tugang aramong tanawan, mga dagdag na. Sandali lang. May apo. Hello. Good morning. Ay, sandali. Magandang morning, Kuya Henry. Shoutout po kina Alexander Maravillas. Algie from Ver Maravillas ng Kamalig, Albay. Always naka-DCGB kami. Number 1. Salamat po. Okay. Pag nakarin nyo ang JO, dapat profile pic sa FB. Dapat profile picture sa FB sa dek ko nasabutan ng text kay niyo. Hello, good morning. Good morning, Hen. Good morning, sir. Good morning, Idol. Nila ako sugo ng buhay ko. Basta hindi ka naman ko ng push. Ano da? Lamang? Ako naglamat din ang bush. Burong karaso na kami. Pero kasi bago pa kagkimata, kaya lang burong rin dapat. So, na ka ba nag-aabot? Yan ang gusto ko sa imo. Sige, sana unang harala. Garibaga, so, may piyesta. Naghalat-halat sa nang magkarao na. Yan. Ngayon. Buda, Hen. Uy, ang bagang sabi sa manawag sa Congress, mga poster. Oo. Diba? Pili mong iyo. Ayop. Okay, ano tabi ito? Iyo baga. Latos ang takang salmatada ka. Abay. Pero Mariman Junior, tapi na off-air niya. Yung ngayang kandidato niya, ganda noon. Latos ang taka niya.
Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Come in. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Ining mga nakaaging aldaw. Maray sa na tadain na experiensyahan na magabat na bulos ni na trapiko. Partikular na duman sa Andaya Highway sa lugar kan na Ragay Asing Lupi area sa probinsya kan na Camarines Sur. Initabi BPN na naging na assessment kan Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5 maging kan mga kapulisan o kan Police Regional Office 5 sa pakipaguron kan na DCGB News kay Madam Lucy Castañeda ang tagapagtaram kan Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5 dahil masindani na monitor na paggabat ni na bulos ni na trapiko duman sa Andaya Highway, Ragay and Lupi area. Harayo na sa sitwasyon ka nakaaging bulan na halos iabot ni na 22 sundo 24 oras ang dating 12 oras na biyahe halik kang Manila pasiring digdi sa Bicol sundo makantos na Legazpi City. Sigun kaya Castañeda nakatabang man itong palliative measures na pinagiribukan na sa hindang mga tauhan para maresolbaran na magawat na bulos ni na trapiko sa nasabing lugar. Alagad sa pagtataong doon man kay ni, kumo iyan palliative measure, posibleng umabot ang aldaw, matupag na porsyon kan tinampo sa nasabing lugar. Kung kaya ngunyan na nagruso pa na mga biyahero na maorli halibigi sa Bicol, pasiring sa Kamanilaan, naka-standby sanaan mga personalized ng duman 24 oras dahil lantang orden umano ni Regional Director Berrilio Eduarte. So mga ekipahes, heavy equipments at materyales na ginaramit kito pan dumping asin pagbugtak ng mga sheet piles. Dumana mo na mag-tenir sa Ragay asin na Lupi area, dahil na mo na maghali, dahil na mo na mag-pull out, dahil ta in kaso magtigwa naman yung pagtupag ka natin ang po. Tolos asin marikas na pagkondusir ni na aksyon. Kung kaya sangon yan, dahil naman masyado ni na report na nagkakaigwa ni na magabat na bulos kan trapiko sa lugar, dahil lang ta 2 lanes na ining naaagihan. Pag-abot ka na ngunya na taon, hiling-hilingon kung mapupwede na asing makakaya ng mahidali na may patrabaho maging 4 lanes ang nasabi ng Andaya Highway sa porsyon kan Ragay Asin Lupi area. Alagad kung dahil man ini maging posible ngunya na taong 2025, ini ang maging priority project man kan DPWH Region 5 pag-abot kan taong 2026. Mientras tanto ka nakaaging Sabado, matandaan, nagbisita man sa nasabing lugar si Police General Romel Francisco Marbil, ang chief kan PNP. Tangali ng mahiling na sitwasyon kan lugar asing susog sa obserbasyon kini. Wala na rin masyadong traffic, kasabay kan permisa na padagos na may naka-standby duman na mga police personnel para tuloy-tuloy na pagbantay lalo niya na ruso ang biyahero pauling NCR. Yan, bitin dagdag na storya, Diyos Cubino, Salamat Joshua sa report. Hali dyan, Salo. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Ni po mga tugangan mga dagdag na kaaraman ngunyan po nga daw aram daw din do na ang pinakadakulang balyena kay puhanda tabi na kumaon nin 10 milyon na hipon oro aldaw uyog-uyog mo junior ya 10 milyones ang pinakadakulang balyena ang pigakaon kan iyo mga tugang ang pigaapod na krill o hipon.
Ang sarong blue whale na balyena nangangaipuhan da tabi nin sumubra nin poko mas o menos 10 million na hipon oral daw para iyo mga tugang ang sa iyang kaunon asin masatisfy siya. Sa ibong nalado, ang balyenang ini day man siya naghahanap talaga nin pagkaon. Kundi ang pigigibo niya, minangangasa na siya asin sa iyang pagnganga nagalaog sa iyang mga ngipon sa iyang ngimot ang pagkaon. Kung sabihon yung gerde man niya si sapaian ano. Plankton baga kaya nga diyan baga sa Dunsol Pilar. Baga diyan kidakula unon kay may dakul yaon baga diyan sa mga butanding, di ba? Sa mga butanding ta ang kadaklang ka na igwa ki arog kaan so ano ini ang kadaklang ka na igwa so pagkagayon so may salog at darakula tayaon dyan ang saindang pagkaon kaya sa Dunsol dyan sa baga sindaki ano nga nito Butanding Festival tayaon dyan tabi ang saindang mga pagkaon. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Nadangog ko tabik sa report ni Joshua. Oh. Ito bagang sa Andaya Highway. Oho. Sabi niya, sabi na kan DPWH, nakul naman na ginamit na sheet pile. Iyo da. Ngunyan, digtabi, gusto ko lang ipaabot sa inyo. Digdi man sa sarong subdivision sa Tabon-Tabon. Oo. Tambak ang sheet pile. Ala, napaisip naman ako ang istorya mo Nakatabi ito. Iyo man ang ganda no. Baka sabi ko patagasan kang kontraktor dyan. Lalo pagkaaga tabi, grabe ang sheet pile. Oo. Latason ta ka dyan, Joker. Sarawa yun. Nagmamuturo. Lapunde ako dyan. Good morning, sabi. Good morning. Salbata ng Joker. Basta happy lang tayo. Happy lang. Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Hindi po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGV. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:01 po nin pag-aaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan mga tugang na Lunes, petsa 6 kan bulan na Enero.
Headlines kan mga darakulang bareta kan aldaw. Maiwasan na pagtanom nin kahoy sa Tercer Distrito kan Albay. Ibubusol ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo ngunya na 2025. Serbisyo kan Professional Regulation Commission sa Bicol dadarahon sa Virac, Catanduanes. Sa lado nasyonal, Pilipinas, padagos na masa pa rin La Niña-like conditions sagkod sa Marso, sigon sa pag-asa. Pagiging epal kan mga politiko, pipagluhay-luhay kan COMELEC, ngunya na daig pa nagupon ang karampanyahan. Sa ibang nasyon, Myanmar, mapalibre nin 6,000 na inmates bilang selebrasyon kang Independence Day. Business news, mga agriculture o Department of Agriculture nagkukondukta nin konsultasyon para sa pagtanggal kang labor kan imported rice. WHO nangapudan sa publiko na prioridad ang salud ngunya na taon 2025. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta. Bareta niya to sa lado nasyonal lokal. Ibubusol po ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo ang mahiwasan na pagtanom nin kahoy sa Tercer Distrito kan Albay ngunya na taon 2025 sa programang Boses kan Kapalibutan sa DCGB. Ipinaliwanag kang krisista ng importansya kan kahoy para malimitaran ang mahiwasan na pagbaha asin pagrasay nin daga na kapareho kan eksperyensya kan nakalihis na bagyong Christine. Sigon kay Cabredo, may epekto ang konstruksyon ng mga tinampo sa palibot dahil taan mga pagtapyas sa kabubuldan asin ang pagputulin kahoy ang peligro sa mga residentes asin umahan kan mga parauma. Sabi ko, dawa magpakakaan kag flood control. Kung padagos man ang pagkalbo kan mga kabubuldan, inutilihan ang mga flood control na yan. Kaya puhan tamo niyan, igo kita ng mga kahoy na makontrol kang pagbaha. Diyan sa nasa narabi ng mga kahoy, denuded na sa forest diyan sa Mount Masaraga. Anong nangyayari tabi? Dahil nagpupundo ang tubig, gabi ng pagbaha. Sigon kay Cabredo, para sa nasabing proyekto, magiging katuwang niya ang Department of Environment and Natural Resources o DNR para sa mga seedlings kay ni in kahoy asin matanom naman iyon mga miyembro kan women planters bilang kasalida kan higo sa pagtanom kan women planters siniguro ni Cabredo ang asistensya asin benepisyo digdi kay bahan na ang capital sa pagninegosyo tabang pinansyal kun may naghihelang para sa edukasyon asin iba pa. Ang mga tawong mga mahihigos, iyo ang dapat tawaning prioridad kang kwarta kan gobyerno. Kung sa mga ugakon, mas lalong mapadagos yan sa pag-uga. Pagtatawaning pansin kang gobyerno. Pero kung albawa, mahigos ka, nabangan ka, sa ibang tao, dapat kaya maghigos naman ako, yan, tabangan man ako. Kasi rin tabi kaya ng approach ta. Mientras tanto, nakatalaan na darahon kang Professional Regulation Commission sa Bicol ang sa edang serbisyo sa Virac, Catanduanes. Ngunyan na simana sa anunsyo na pinaluwas kan komisyon, gigibuhon ang mobile services sa Enero 8, 9 asin 10, 2025. Ang aplikante ang kaipuhan magrehistro online sa pagikan online prc.gov.ph para makakuanin appointment bago magpasiring sa venue. Magkakaigwaman in slot allocation para sa mga transaksyon sa PRC. Kaibahan na ang para sa renewal, registration, examination, certification, as in authentication kan mga dokumento. Ang slots ang bubuksan tulong aldaw bago ang primerong aldaw kan naka-schedule na outreach program. May got na pagiromdom kang PRC Bicol na dahil sinda maakomodar ng mga walk-in. Mga aplikante ang dapat na may pugol na online requirement para sa indang transaksyon asin magsunod sa ipinagtalaan na petsa asin oras kan appointment. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas aramontang istorya kasabay ang report ni Jimmy Nasalita. Base course na pigre-request sa sitio Dumalagan, Libon, ngunyan aldaw ipapadara kan 3rd Engineering Office. Uya po ang detalye. Daw papadarahan kan DPWH 3rd Engineering District nin mga base course an tinampo sa sitio Dumalagan sa barangay Pantaw sa Libon kung sa request ini na ipinaagi sa DCGB News ni Municipal Kagawad Janiro Saklag.
kung dai mangyari ang request sa paagi nin radyo, ang opsyon ni kagawad sa klag, mapasar siya nin resolusyon address sa DPWH sa pagsabing delikadoho ng antinampo, lalo kung nag-uuran, mahal nason, asin dakol ang nagkakagurot sa nasabing lugar, bata tagilid ang tinampo sa nasabing lugar. Matatandaan ka na kaging simana, pinag-coordinar na ini kan DCGB kay Engineer Richard Muit, ang Chief of Planning Division kan DPWH digdi sa 3rd District, kung saan kinahaponan nag-action man tulos, nagpadara ni na aggregates duman alagad ang problema kan pinag-check ini ni Kagawa Janiro sa clag, simplang bako man base course o mga gravitos ang pinadara ang nag-abot duman tinambak mga baybay. Sagod na kinabanggihan, pinagpaabot niya to kay Engineer Muit ang nasabing sitwasyon, asinan promesa ka nasabing engineer kan DPWH ngunyanal daw mapadara sindaki mga base course dahilan sa bako ito tugma na ibugtak na mga baybay dahilan talalo ito na magtatalbong duman sa nasabing lugar. So ngunyan, biglalauman na base course na ani papadara sa sitio Dumalagan, tanganing iwagas duman dahi na magpara madalinas o dahi na maguot ang mga nag-aaragi na mga motorsiklo, mga lunadan pasiring sa Pantaw asin paluwas duman sa Pantaw going sa Banwaan kan Libon Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, roadside inspection, panagos ng probisa kang LTO Bicol, ngunyan na post-holiday season. Report kay Joshua Bino. Bilang parte pakan sa indang Opland Biyahing Ayos Pasko 2024, ang Land Transportation Office o LTO Bicol iyuan na padagusto niyan sa mas pinakusog na mga post-holiday operations tangan masiguro na seguridad kan na mga biyahero. Susog sa promisa kan LTO Bicol ang mga enforcers kana sabi ng ahensya iyo ang sekunyan mahihiling sa luwas sa mga tinampo tangani nang masiguro na ang mga driver ang mga transportation companies iyo ang nagkasunod sa implementasyon kan Republic Act 4136 o ining sarong lay ining Land Transportation and Traffic Code siring man ang mga biyahero ang mga drivers nagusunod sa mga leyes pan na trapiko. Ang inisyatibong ini, iyon may katayuhan na mamantinir ang seguridad na mga biyahero sa tinampo, lalong-lalo na ang mga holiday travelers na tinagaapod, iyon na pabaralik na sa indang kanya-kanyang trabaho. Sa palagos na permisa kan LTO Bicol, may pinagkondusir pa sa kununyan ng mga terminal inspection tangani ng mahiling ang roadworthiness kan mga public utility vehicles o mga PUVs siring man ma-verify ang credentials kan mga nagbadyahing mga driver. Katakod kay ni nagadi-distribute man ning mga flyers pagirumdum ang mga enforcers kan LTO Bicol tangani man mapagirumduman ang mga pasahero kan mga dapat nindang gibuhon sa luwas atin laog kan mga terminal tangani ng iwas disgrasya. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Mga tugang alas 6:11 oras po sa Pilipinas, mga casual na empleyado kan City Hall hadit na sa saindang kamugtakan. Report kay Al Armario. Mientras tanto, kay Jomar Bian kita, ramon tadon mga istorya, hali po duman sa Premier Distrito kan Albay, ngunyang pong pag-aaga, mga business permit, one-stop shop sa syudad kan Tabaco, magkakaigwaning permanenteng opisina, o yapan detalye. Bako ng sarong bulan sa naan durasyon kan business one-stop shop digdi sa syudad kan Tabaco, kundi magiging year-round o bilog na taon na. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Crisel Agman sa pagsasabi na mabugtak na sindanin permanenteng opisina
para dumana sa bilog na taon, duman ang mga nagmamaot na magkaiguan in business permit, asin na sararuan sa naan ralakawan dahil na kinakaipuan pang magparelibot sa manlain-lain ng mga opisina. Sinabi ka ng alkalde na mamandaman talaga kang DILG na ang kada LGU magkaiguanin na sarong lugar na one-stop shop year-round. Asin bako ng sa primerong rangkada sa nakantaon, tangani na pasil sana sa mga negosyante ang pag-renew kan sa mga business permit. Pinahayag ka ng alkalde na ang 2 million pesos na nakuha kang LGU na premyo sa pagkakaigwa kang SGLG Award, iyo ang gagamito ninda para makapatugdok nin sarong opisina na ang konsentrasyon sana para sa renewal kan mga business permit. Yan ang report. Joe Marbian, DCTV. Dumang kita mga tugang kay Karen Ala. Aramon tadawan iba pang istorya ngunya na pagkaaga digdi po sa satuya na programa. Karen, good morning Karen. Kay pang formal na pasihan ang Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA kung epektibo lang i-implement nila ang pagdamit ni na mga senior citizen niya. Naputol. GB News Express. GB News Express. Ano na si Padingal? Okay na tabi yun. Aramon tadaw ang istorya. Tamin Padingal. Ngunya ng simana, maaraman kung makakabalik pa o daina ang mga casual job order na empleados kan City Hall digdi sa Legazpi City. Sinabi ni Alkalde Pedro Garbin Jr. na depende ini sa evaluation kan sa indang mga department heads. Kung kaipuhan talaga sa indang trabaho, posibleng makabalik ang appointment. Matatandaan kan Disyembre, tinawan pa man ang mga ini, na pagkakataon na makareceive kan sa indang bonus. Alagad ngunya na Enero, plano naman talaga kana presenting administrasyon na sinda sa Ligsigon. Kaya kanto minalikod na si Mana, nadakol sa City Hall, ada gusto makioron kay Mayor Garbin. Alaga na desisyon, posibleng maaraman ngunya na si Mana kung sinda magkabalik pa o daina sa saindang trabaho. Alarmario, DCGB. Oras natin, 15 minutes makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Kamin, Karen. Sa Giraray, daipang formal na basihan ang Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA kung epektibo lang i-implementar linda ang dain na paggamit kan mga senior citizen in mga purchase booklets sa mga butika. Yan ang payag kan OSCA. Sunod kan ipinaluwas na administrative order ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, ako na konsideradong rekisitos sa mga senior citizen pagpresentar nin mga booklet saan ina makakuha diskwento asin benepisyo sa mga butika kung kay Oscar Hedaimi Andes unless magpababa sa indaan DOH nin mismong dokumento o ining memorandum circular sa pag-implementar ta ini pangan sinda ma-implementar. Ako na konsideradong requirement mga booklet sa pagbarakal, sindangan man sinda mapundo, pag-release kan mga booklet sa senior citizen, particularly digdi sa syudad nin Legazpi. Nagadal taday pa man talaga nin formal na taramon ang DOH para sa formal na implementasyon kaini. Epektibo pa man Giraray na ipresenta sa mga ini ang sa indang mga booklet lalo sa mga butika. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 din aga. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas lang po kayo ni. GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, ligdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili. Serbisyo na matanos, Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Padagos po na masapar ang Pilipinas ni La Niña-like conditions sagod sa bulan in Marso sigon sa Pag-asa. Ipinaliwanag ng Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Chief Annalisa Solis na nasa La Niña Alert ngunyan ang nasyon pon kan Hulyo kan nakaaging taon alagad dai pa naabot ang magkakanigong activity threshold kaini para magdeklara nin La Niña season. Sinabi niya ang sa sendang forecast may 72% na tsansa kang La Niña asin dai pigigilid kan Pag-asa ang posibilidad na maabot ang threshold kang La Niña sa mga masunod na bulan. Alagad posibleng dai ini masusunod araw kan pig-apod na full-blown La Niña na pwedeng magduranin 6 na bulan o sobra pa. Manunutaran na dakol na mga nag-eksperyensya na weather system sa nasyon ngunyan araw kan Shoreline dahil may kaibahan ang La Niña na makusog na easterlies. Kaya pagirumdum kang Pag-asa sa publiko dahil magkampante dahil dakol na mga weather system ang posibleng magpauran asin magresulta sa pagbaha asin pagrasa inindaga sa mga masunod na aldaw. Iba pa niya itong mga bareta, nakipag-meeting po ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa paagi ng Secretary Rex Gatchalian. May kinaraman sa pagbilog nin pinakusog na guidelines kang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kaibahan ang pagtiripon o kaibahan sa pagtiripon sin the National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan asin Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Sigon kay DSWD Secretary Gatchalian na ang pagpapakusog sa guidelines kan AKAP may katuyuhan na mabangkatamanan ang kwarta kan mga namanuaan. Dagdag pa ni Gatchalian na sa giraray sindang magtitripon para masiguro na sinda honesto sa special provision o sa veto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinaraman sa kondisyon asin implementasyon
Mientras tanto, ang nasabing pagtiripon susugman sa direktiba ni Presidente Marcos kung saan ang programa nakapalaman sa conditional implementation kaya kinakaipuhan na magkaigwa ininin malinaw na guidelines. Siniguro manigatsalyan na ang sulamenting below minimum wage earners na ang makakaresibi kan akap. Mientras tanto, mga tugang, aminado po ang Commission on Elections na namundo sinda dahil nakawagas na ang mga pandok kan mga politiko na day pa man opisyal na nagupon ang campaign season. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, napisar kay ni wara man sindang maginibo lalo na tabako ining sakop kan presenting election law. Sirarom kan lay daing pigapod na premature campaigning base man sa desisyon kan Korte Suprema na bako pa sinda kandidato maski nagsumiter na nin Certificate of Candidacy o COC. Iko-konsiderar sa na ang mga ini na kandidato pag-abot kan Pebrero 12 sa national position bantang Marso 28 man para sa local position. Apuera kay ni inabisuhan man giraray ni Garcia ang politiko na atab na mag-ipal na luway-luway sana asin dai pag-underestimate ang tali kan mga Pinoy. Inot nang nangapudan ang poll body sa mga aspirante na dai pag-aprobitsaran ang nagraning kapistahan kampuong Jesus Nazareno para magriparo sa mga botante asin mga deboto. Nagitaas ang numero kan mga nakamati ni stroke pagkatapos kang holiday season. Inang pahayag ni Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo kasunod kan natatapos pa sa ng holiday season asin dakol na handaan siring man inatindiran na party kan mga namanuan. Sigon kay Domingo, pagkatapos kan bagong taon suminakat ang numero sa 176 na mga nagsapalin acute stroke, 75 ang mga narehistrong dinara sa ospital dahil sa helang sa puso asin 83 man ang nagsapanin hika o bronchial asthma dahil sa aso na darakan paputok sa pagsabat kan bagong taon. Nahiling kan DOH ang trend kan bagong taon na subinakap ang numero kan mga na-stroke daraman kan dakol na mga nakaon sa handaan. Pag-inom o kaya pag-inom asin pagpapirot sa kaugmahan. Maski din nadugangan ang mga inatake sa puso. Sinabi kan opisyal na kaipuhan pa manggiraray na mag-ingat ang publiko dahil may koneksyon ang stroke sa atake sa puso. Kaya mag-ingat asin sa mga pigkakaon lalo na kung dakol pang natada sa pighanda kan bagong taon. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:21 po nin o kaya 25 nin pagkaaga dili po sa DCGB. Padagos kita ngunyan sa mga bareta. Mga tugang si Senador Bongo lalo pang isusulong ang mas maray na healthcare system kasunod kan pagkagadaan nin sarong lalaki sa Cavite dahil daini nakapagpa-ospital. Kung matatandaan nangyari ini kanakagingal daw tungkol ang sarong lalaki na nagsakay sa bus maski day kay ni kaya ang sa iyang namamatian imbes na makapagpa-ospital nagadan ini sa gilid kan tinampo sa barangay o sa banwaan kan Rosario sa Cavite. Kasunod kan baretang ini inurani negatibong sentimiento hali sa mga netizens and social media tungkol sa ini daw may resulta sa bako marhay asin maluya asin palpak na healthcare system sa Pilipinas, partikular na ang mga benepisyo ninda hali sa gobyerno asin sa PhilHealth saro sa mga namundo digdi. Sa sinabi ng pangyayari yung Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo, lalo pa na sunod-sunod ang mga nangyaring committee hearing kan mga nakaaging daw. Matatandaan na sa pagdangog kan komite na diskubre na iguanin 500 billion pesos na reserve fund ang PhilHealth na daiman nagagamit. Paulit-ulit na sinabi ni Senador Go sa mga taga-PhilHealth na mag-isip ng mga programa para mapakinabangan ang fundo imbes na nakatingga lamang ini. Dahil sa sobrang fundo, zero budget ang na-experiensyahan ngunyan kang PhilHealth, mantang na nagkaigwaning pagkadit si Senador Go sa pagsasabi na pwedeng magtios lalo ang mga Pilipino dahilan sa sinabi ng pangyayari, lalo na kung ano ini igwanin mga kahilangan. Magbabalikan mga bareta sa ibang nasyon. Makalipas lang kayo ni.
GB News Express. News Express. GB News Express. Kito, digdi sa puso ko, Madaba ko, segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos ko itangunyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas duman sa Myanmar. Inanunsyo po kan gobyerno kang hunta kan Myanmar na magpapalibre sindanin maabot sa 6,000 na mga preso bilang parte kan taunan na amnestiya para isilibrar ang aldaw nin katalingkasan kang nasyon na nagsilibrar kan ika-77 taon pon kan makamtan kan Myanmar ang katalingkasan gikan sa Britanya kay bahan sa mga papalibrehon ang sobra sa 180 ang mga dayuhan. Alagad ay sinabi kang hunta ang mga kaso laban sa enda o ang sobrang mga national o ang sa endang nasyonalidad. Ipinagladawan ang pagpapalibre bilang sarong lakdang na makatawo asin masinabot siring man tinawanin doon ninda ang pagbawa sa sentensya nin 144 katao na nahatulan nin habang buhay sa pagkakapreso na maging 15 taon na sanaan sa endang sentensya. Ang amnestiyang ini pinautob sa taho kan padagos ng karilibukan sa Myanmar pon ka nangyari ang kodeta kan military kan Pebrero 2021 na nagpatalsik sa demokratikong gobyerno ni Aung San Suu Kyi na nagdaranin mahiwasan na mga protesta, pagigipit asin bayolensya. Rinibong mga presong politikal ang kaibahan sa mga aktivista ang nagprotesta ang nadakop siraram kan lakdang kan hunta laban sa mga kontra sa sendang administrasyon ang pagpapalibre nin preso sarong ordinaryong lakdang sa Myanmar na pirming natsitsyempo sa National Celebration o Selebrasyon kan Budismo. Kanakaaging taon, ang hunta nagpalibre nin 9,000 na preso para sa aldaw nin katalingkasan. Mandang sigiraray na tinawanin doon kang hunta an sa endang pangako na makondukta ng eleksyon as inespersos para sa pagkaboronyog kan mga ini abisan padagos sa paglaban hali sa iba-ibang mga oposisyon. Mga tugang bareta ngunyan sa lado po nin pagninegosyo. Business News. Business News. Piglalauman na iluluwas daw kan Department of Agriculture o DA ang pinal na desisyon kay ni may kinaraman sa planong pagtanggal kang label kan imported na bagas na nagpapabakal o pigpapabakal sa mga merkado. Kasunod ini kan enot na pagtripo na ginibo ka sa mga haralangkaw na official kan DA kan nakaaging simana para magbilog nin regulasyon may kinaraman sa nasabing plano.
Makusog na tininyo ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. ang mga nasabing label dahil sa pang-aabuso sa mga ini, as in pigagamit para manipularon ang presyo kan bagas. Sigon kay DA Assistant Secretary Ardel de Mesa na nainot na pagtiripon tungkol sa sinundan kan konsultasyon kay bahan ang iba-ibang grupo na nasa iraram kang rice industry. Sa lalong madaling panahon, sigon kay de Mesa, iluluwas na kan DA ang mabibilog na plano bilang guidelines may kinaraman digdi. Kan Disyembre 26 kan nakaaging taon kang inanunsyo ni Secretary Laurel Jr. ang planong halio na ang label na premium as in special sa mga imported na bagas na pigpapabakal sa merkado. Kasunod kan nagkaper ang serye nin paglibot kay ni sa saudan asin sa nadiskubring pag-abuso o piga-abuso ang nasabing label para tawanin rason ang halangkaw na presyo nin bagas. Health News, mga tugang, aramon tapang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagabi sa mga health experts sa kinabahan na mantiniro na up-to-date ang vaccinations kan lambang individual. Nang sinabi na dapat sigurohon na ika asin ang sa imong pamilya fully protected, dapat na i-check sa mga doktor kung ang vaccinations up-to-date. Tigong pa sa World Health Organization o WHO, nangonya na 2025, asin sa mga masunod pang taon, dapat nagibo na prioridad ang salud. Sinabi pa ka na ahensya na vaccine works kung kaya mantiniron na updated din eh. Health News from Newsbase, Mardila. Daing iba. Mga tugang sa indong nadangog ang mga darakulang bareta kanaldao sa lado lokal, national, international, asin iba pa. Bago kita magpaaram, aramon tamo na ang bareta sa kamugtakan kam panahon kay ba po ang pag-asa DOST. Iba si Ariel Samodio. Aga po. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na daw ni Lunes. Northeast monsoon ang nakaka-apekto pa man duman sa Northern Luzon, samantalang shoreline ang nakaka-apekto man sa eastern sections kang Central as in Southern Luzon. Samantala, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na paguran as in pulong pagkikilat pagdaguldon lang inaasahan sa probinsya kang Camarines Norte dahil man sa epekto pa man kang shoreline. Samantala, ang nakakadang parte man kang Bicol Region nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldon. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Pinatay agwat kang temperatura sa maghapon on 23 hanggang 29 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 ngunyan aga, masulo pa dyan na alas 5:33 nin hapon. Alipo di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat Sir Ariel sa report sa kamugtakan kam panahon. Nagsurat po kan bareta na sa inyong nadangog, kasabay dyan si News Director Mar de la Cruz, kasabay man si Angel Mostaza, asin Jenny Baliran. Seri man ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artesin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Baretang kulalapnit! Di magpanaherero. Madali lang. Nagkaon kay ako ki sinap ng kamote. Good morning, Tabi kay ano yan? Good morning daw dyan sa Viga, Catanduanes. Nakaantabay permi every morning. Si Madam Mary Jane Pipito. Yan, Sige, good morning, Tabi. At saka good morning kay Abel na Balmaceda. Sa mga taga Viga daw, good morning, Tabi, amigo. At saka happy birthday giraray kay Manay Epi Daep. Diyan, Tabi, budaan sa iyang aki na si Ryan Daep. Pareho ang birthday. Ako nga nidyo, nangalas ako, nata daw tangan niya ako. May nagigris ako kay happy birthday. Ang birthday ko po sa Domingo pa. Kaso kwan pa yun, Sabado, Domingo, hanggang kaswapon. May nag-greet sa ko kay happy birthday. Advance, may nag-chat na nga, mapadara nga ako yung regalo. Hindi ako sa 12 pa, ipadara ko na nga yata. Birthday mo. Daling mo na, Junior. Ika, Jun, ang birthday mo sa Sabado, ade. Biyernes ka. Ay, salamat. Ako, tas Domingo ang birthday ko eh. Alangan naman na maghanda akong Sabado. Na bako ko man birthday. Alangan man na G's na ikan my birthday. Ha? Ang birthday ko Domingo. O saka, bako na, anong pa man? Ang birthday ko Tabi, January 12. Oh, makikipista ako. Dumang sa mga pista yun pag January 12. Sa ginikanan kong plano kong mag-uli. Ano pa man? Ayos! Ang karaon ta sana na mablowout si John sa Friday. Yan, di ba? 12, siyempre, Domingo bagay. Di ba kilaog John? Di man kilaog. Alang managibong kong Lunes na tapos na ang birthday. Di ba? Iyan ang kwan, iyan ang kagayunan. Tipid. Alright. Aramon ta daw mo nan mga baretang kahindik-hindik. Kagila-gilalas. Hali po dyan sa News Base, Candice, GB. Ukudadaw nindo. Hali palan sa luwas. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Nangalas man ako ta. Saro databing barangay official, pigakauyam na dahil ta mahirap itong lapitan at mahirap pang hagilapin. Nailing muna. Aram mo ta daw kung nata, Joshua,
Nangalas man ako ta. May nagigreet sa... Baka so, binago na kan Facebook sa birthday ko. Tangiling ko, nagkailing sa Facebook so sa kuyang birthday. Nangalas man ako, pizza 4 pa sa na birthday ko na. Yung ane, Siguro pig-advance kayo kang kuha na di. ibig sabihin, pitsa 4 pa sana, magpakaon ka na. Saron simana. Alanganin man ngani. Alanganin. Domingo kaya nasakto pa tayo. Baka sinabi kan ko na ang birthday ko, i-advance ang birthday ko. Ta Domingo pa no nga. Correct. Di man ako nag-enjoy magpara blowout ko bako ko man talaga birthday. Gusto ko so talagang adlaw talaga kan birthday. Oo. Oh. Ako pati willing magbiyahe para malilipot to Legazpi. Domingo nga ni Ibaya. Wara ako, ma-travel ako. Happy birthday nga ya primo in advance January 12 ka. Ako February 12. Talaga. Si primong Yoli na yaon sa California. February 12 ka palang primo ako. Ako palang January 12. 1 month ang pagitan tang dua. Sige, Joshua. Oha. Ay, uni pala may nag-text digdig. Pakisabi sa kanya, ingat palagi. Sino? Basta uni may nag-text digdi 9946. Pakisabi kay Joshua, ingat siya palagi. Sa mga araw ka, talagang maingat. Di man lang niya ako napansin. December pa ako naghintay. Enero na, wala pa po. Ano, di ko alam mo lang. Oro ninong doa. Sa mga araw ka, talagang madubli ingat ako talaga. Mag-ingat ka talaga. Taba ka, malatob ka. Ano nangyari? Oha. Sisay daw inay. Bata Barangay uno na si official. Jasmine? Uno si Jasmine pala? Nailing mo si Jasmine? Oo. Magayon uno si Jasmine na de. Oo. Ano? Lahat naman. Okay. Magkaraya. Baka madalik, maiwalong ka ni Jenny Tonton muna ni MJ. Lahat naman. Pero si Sam pinakamagayon talaga, digdi. Po. Si Sam pinakamagayon. Siyempre. Si Sai. Okay, sige. Ano nangyari? Sisay daw ini. Barangay official. Pigkakauyaman. Kan mga tao. Dahil taine, mahirap ng lapitan, mahirap ang hagilatin. Ay, delikado. Demo nang anaran yan, dayo pa nang kukua. Correct. Sa bagay, magtugang yan. Pag dayo mo siya nakukuha, dayo mo talaga maranihan. Di ba? Pero may mga bagay-bagay na kahit malayo siya, pwede kayong magkita. Correct. Diba? May mga bagay-bagay na kahit napakalayo niya o saan man siya, may mga paraan para kayo magkita, di ba? Diskarte lang. Ano nangyari, digdi? Gawa sa ining si official, harayoon ng harong. Bako dapat ang barangay official? Sa loob mismo kang barangay ang arong? Atak na. Ano nangyari, digdi? Dahil masabutan kung saan talaga ining nag-i-star. Sabi kan mga tao, pa-special man ngayang maray. Igwa nga na akong nailing na barangay official. Elected siya, Nailing ko naman sa ibong na barangay permi. Baka di ko alam kung iyo na ini. Baka. Igwa nga na kung nailing na dagadig di sa sarong barangay ng Alimbawa, utong sa ibang munisipyo. Atak na. Kan Sabado, nailing ko naman sa ibang munisipyo. Pauyamon. Ano man ang mahanap? Nagano siya duman? Indo sa iya. Doon bagay man sana. Pwedeng may harong siya duman o may pigaharong siya duman. Pwedeng may harong siya, may pigaharong siya duman. Pwede. Ano nangyari di kay Busing? Official sa Bulod. Pero sa sentro nag-i-star. Kung may problema pala ngayon. Kung may problema, malugsot pa sa mga tao para hanapon sa nainay. Iyon man nangalas man ako sa iya, no? Nangalas man ako sa iya.
Nag-star talaga siya sa bulod? Nag-star harayo sa bulod. Harayo sa bulod. Pero, sa bulod siya opisyal. Ibang man siya, ano? Yan ang servisyo makuha na kaan sa barangay niya. Diba? Correct. Ay, iba man si sir. Lalaki, ni babae? Lalaki po. Lalaki. Bagay ang lalaki, arang ba nagagalaan? Layas, bulok may naduduratan? Leson. Dulok ko may naduduratan, arang talaga kaya ng lalaki. Di mo makuha. May ma-estimate? Anong tonight? Official. Official nga yadigdi. Pero residente duman. Iyo na nga nan. Pero nga yung alanganin man ang paray. Alanganin man talaga. Maray na yan kaysa yaon sa nasa barangay official. Sabi kan sa tuyang amigo, maray na yan. Kaysa yaon sa naan barangay official, dai mo mahiling sa barangay hall. Penming nasa harong. May hugot ining amigo kong doktor. May hugot ining amigo kong doktor. Sabagay, mare. Biyo, pamananggan dugo. Nayaong ka duman sa sarong sa ngaya, harayo kang barangay. Tapos nailing ka sa sentro, perme. O kung bako taga sentro ka, nailing ka, perme, duman sa bulod. As mare, kisa man biyo pa. Kumpara mananggad sa yaong ka sa barangay mo, di ka man nailing sa barangay hall, perme ka sa harong. May kinasakit. May hugot ining sa tuyang amigo. Pero may experience siya ini dyan sa barangay ninda. Awinda. Leader ka ngayon sa sarong, ha? Leader ka ngayon sa sarong barangay. At ayun na. Pero habot mong duman ka mag-star. Yun na nga. Paano ang pagserbi mo kan sa banuaan? Sa barangay mo? Ang problema, pasipali, proud pa. Sabi kan texter, may araman ang texter ta. Igwada siyang aram na nagbibisita sa sarong ninda kada Domingo. Nailing muna yan. Monday to Saturday, yaon sa ibang lugar. Pag Domingo, sa kanag-uuli. Paano yan? Liaison officer. Garo iyo. Ando da ko ka ini. Kwan ini, nanghiling sana pag makobra. Kansa indang honorarium. Ano ba yan? Siguro dapat gid pag-adala na ini kimaray kan mga botante pag-abot kang alawa di. Tama. Nagdiyan sarong kada o niyo. Didi nga sa muya, kapitan sa bulod sa syudad, nag-star. Igwaman pa lang sa ibang lugar talaga, adi. Good morning, hen. Dito sa nito, meron din kaan. Nasa sentro, oo. Wag mo na pong basahon ang number ko. Nangyayari pa lang sa ibang lugar, adi. Good morning, hen. Ka-birthday mo ang mama ko. 84 years old na siya. Perming nagmamati sa imo. Okay. Ka-birthday pa lang. Paguna ko. Paguna ko. So, edad, may magkapareho. Official pa lang ini. Official pa lang kita talaga. Yun na nga niya. Sarong bala. 10 ang pinamahan. Nailing mo na. Hen, digdi nga ni sa muya, ang pag-alas 7 pa, wala na sa arong niya, maghapon na duman sa sentro, sa nagtatrabaho daa. Ang barangay official midigdi aga, alas 7 mahali, mauli pasado alas 5 na may trabaho. Pag may tiripon sa barangay, day mo makuha, tanyaon sa sentro, nagtatrabaho. Yan. Actually, pigutugutan iyang kung pribadong trabaho, Joshua. Pero kung sa gobyerno siya, dahil pwede ta, double compensation yan. Correct. Gariman sa nabaga so lalaki na may iba man ini man napig istorya ka ini man na may agom digdi sa barangay mi uto na duman sa ibong na barangay naghapon na sana de palugod si saro na sanang harong. Ano ba yan? Ano ba yan? Gari baga ikakansultero ka pa? Ay, natanadamay naman ako kay niyo.
Reporter? Nag-eskwela ka sa Bicol College na iling taga sa Divine. Dayman, reporter nga ni Baya ni Mana Sarawali. Yan ang rason. Siyempre, naka-assign baga ako sa Albay District ang panahon. Di na yan, nagurot tambay. Alam man, assign ako sa Lake Albay District. Nagbagtambay ka sa BC. Nakakalikay man talaga pag reporter. Ano? Nakakalikay man talaga. Ang atis, na-confirm mo. Bako, tama baga di. Maraso, may makakakuha kang ras. Natangitayaw ka nga sa Lidong kan Sarong Alda. Uto ka na naman sa San Fernando. Reporter baga. Sinda. Okay. Okay. Proud pa. Oo. Pwede tabi kami na magbisita ni Joshua. May pangapudan lang tabi kami. Manungod sa Istakan Dugo. Pwede tabi kami na mabisita ni Joshua. Pwede. Dumanon mo si, ay si kon, siya nasa intangon niyan duman. Bako si Karen na. Ay ka na, ikan kursunada eh. Dumanon ko bite? Dumanon mo si Dr. Alan. Opo. Ako na Mamaya? mas manigod na personal Taba ka may i-explicar. O dumanon mo si Dr. Alan, tabi no kanya siyo. Kana nga ipo da siya kidugo. Kana nga ipo kidugo. May explicar tungkol sa dugo. Kundi, apuranta ka na lang Dr. Alan tontod ng 7:30 gayon. Ade, apuranta na sa na gayon. O sige Joshua. Ang problema si Padi, proud. Bundon mo na yan na istorya mo nga. Tanadadamay ako, di man ako ipakaisi ka Ibi mo nagdinangog. Panso kang panaw, nagkariparo-pa. Paminsan nga, nagpasiring ka sa amek. Sirin sa labatan Awin, siyempre na may bareta gayon. Latosonta ka dyan na. Okay. Sige, istorya pa kayo. Nasa ibang lugar niya talaga ako nag-i-star. Ano? Sa mga tipon-tipon. Sige, istorya niya pa. Nangharong niya talaga sa ibang lugar. Kaya nagkikiri-kiri na sana ang mga tao. Yung mananggan. Bako maray. Inda sa nangaya. Kung maka-outro ka pa de. Baka nga ika naman para bukod-bukod kibutante. Yung mananggan. Naman ka man nga maghanap kiboto. Sana istaran mo. Yung mananggan. Tama man. Malain ng texter tang. Siya daw iniyo. Sa daw ini. Kaya nag-eskwela ka nga ni sa Bicol University, nakaabot ka sa UST. Dayman, nagtuturo mag ako diyang kampanaon na to sa kayang katultuli ini. Nagturo mag ako dyan. Kampanaon, di ako makaabot ini mana. O sige na, tapusan na Joshua. Okay na. Nadadamay ang civilian. Good luck na lang. Good luck na lang. Good luck. Bukod. O mga 10 a.m. kada magdumang palan sabi ni Dokta, ikaw palan sinda ki activity. Alas 10. Okay. Okay. Okay, noted. Aha. Okay, uha. Joshua, bitin TV. Storya ni Diyos na nakakadamay ki ibang tao. Gayo. Baby, when I met you, there was peace untold. I said I'd to get you with a fine-tooth comb. I was soft and sad. Nag-iba sa boses ni Kenny Rogers, Something going on. Nag-iba sa boses ni Kenny Rogers. You do something to me. Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po din taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga butika nationwide. Ini po may Silimarin halis herb natural kaya ligtas. Siring man, ang oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede na makapugol o pwede po na makabawas, asin pwede man na makatabang sa pagpugol kan paghubag kay. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide.
Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Goodbye, mabuhay. GB us all. God bless us all. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bare